Нороболорунга хигиса хасер информационный береги хэнги тахартын кэрога студия Алексей Семенов лэлэйн маңнай кылгастык бүйінгі беребит сүрін шахаттан. Сахасырын народтарын хэттіс он ютугар тутулла турар объекттар ота игар дейрі түміктен яқтара. Ужорынан бәрінлер үйеріні бұхары саха бечерден диагностер неманы ұхуклиннағы стартап турга бастын бірайығынан атаклар. Сахалайката Евразия кіденче 19 бістапқаға Россия кен тутута аналатылды. Сахасырын народтарын хэттіс он ютугар тутулла турар объекттар отыйын сағалын ита түміктен яқтара. Бүгін Республика Ильдархана Робошай бөлігінан амалу ғырулеті. Итін тәңгі Айсен Николаев он ютнан амматтан бөтінгі дері қапталынай сол үрімені ұтылыға денетті ол күрдік күн бастықан арға Республика салайшыта бөтін чапчылған нәхелектергер сылджан саңа тутулыры көрді хитті онна бұлырын тутулыбыт үстінші месел астадионға сыртта. Республика бағалығы салаячылағы бөлің бір бастықынан бәтін нәхелегер саңа тұтылла тұрар әбиектерге сұрытта. 2-ші 17 салақтан тұтылта сағаламыд 200 сүбі местелағы скола білеген үлетін аңара бүтен тұрар. Білен готовность бүт әтті омбырған. Отопление тұн жекілдер әмет іс әделка өлігі жауыт, кровляға өлігі жауыт, электрикаға, онна отоплениеға. Онтон адаптивна спортивна сала тутутун үйнер көлөөнө туз сыылаах фондата үбүлээн былырын күүн үлэтэ сагаламмыт. Күн бүгүн сала тас каркаахын апшывкатын үлэтин бүтерен үрдүн сабасылжаллар. Бу спортзал опсай үбэ 330 миллион курдук болар. Былырын 30 миллион үбүлээпет, быйыл 2019 жылга 100 миллион үбүлээмит бу объега тутан келерэктепит. Истенелер апшывкаларын улуктактар. Он на тон ищет электрика, та ген вентиляция, та уле эльбахманна. Бу краток хала нари, ты хлы дагна ищет тюр отопление, гдылан тепловой контролом гдыл нагна игер основной уле варих тахтин, ти мусустарга улан такар. Салгы чапчалган игер, аны сайын баскетбол гдылдык тах спортивный салага сырттылар. Манна уле миор талан турар. Бу манеш бутыгар. Чапчак атлетика хайгарна, тим билетте спортра А тут кинемся культура один отделение вот директор порядка сюжбиен чего директор, то он такие хотел, не гриня верует полностью, он не гриня мне так держит, а буду рингов лагахала такого устойку людей-то. Ильдархан Амалугар сырытын, саха сирин народтарын, терьер хамуетын муньяғынан түміктеді. Аны сайын аньоны үрдік тамыңа ғытарға, бары күйі күйі ұрарға ыңырды. Бүтінгі оны чапшалғанға спортивны залдар тұтылы мүтен әрәлілер, кемер кейлектері, оны тұқты қойтаған соқ. Оны білі кәлбі спортсменлерген олардырғы бүтіні сколата тұту өтінен үлеті барты бүті өқтіғы, әмей оты ғырдылы. Оны білігін ұлған қалаған соқ болан баран хүрдіғы, білі біреме кірімчік болан үлі ұлық күске бара тұрар. Менімет өренебін бұл ұлыс жүнің әргетінің көмөтінен тұтатшылар үліне кемгер қачысы олақты бүтеректерді. Халғы тәрболлыққа қайатыр өттінен білімнен әхімілілер бара тұралылар. Хуал оңырғытығыр әме білірін беріліп тұрудағанан бұйыл бүржекі қатшы көрілден амматтан бүтінгілі хуал оңырғылуы. Ильдархан амма жана сергете ытыллар өлерге кыттыган бир самого болаларыга эренерин билдирди. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телебидениете амма. Ужорунан берилер ырыны быхары саха бечип ден диагностир неманы котугулу илиңи университет генетиктерин оңорон тахарбыт өйүктерин стартап тур уху килиңини тагы түхүмагар бир бастың бырайыгынан аттатылар. Салгы генетиктерин учнечинчи ийлери Москвага болор түхүлгеа кепсиектере ужорунан берилер ырыны саха бечип кайда быхарары. Сехили Екатерина Мосова кепсир. Ужорнан утомнанар ыры төрдүн төбөтүн университет үйрөтөр научный лабораторияттыгар сыныйан чинчиэллер. Ол түмүгө ситигилеах сага биешиптен ураты неманан генетиктер баары сууга 4 час эгер өбүгеттен утомнанар бие сыырыны чөпчү бааралар. Маныха кетер багыттан ханын битер силин ылан анализдылар. Бу биечип стеклянный слайд. Бу стеклянная слайдка была на генетической маркердер день сыгарлыттар. Кихрар көстебет, кеттен ханлыбыт, ол хантан ДНК выделяйдамбыт, ол ДНК-тан участоктары бу генетической маркердер хабанлалар.
Белингите саха диячип көмөтнен кан ырытын, организмга вещество эргире келитин, ону тенге түрюоттен жүлей болууну билекөстөп. Ужурнан мөлтөктүк исти, Азия дойдуларыттан саха серегер балайда тенейбит. Республика кас сүрбе дэхис олоктоогун этигер синегер ырыны көбүтер мутациялах ген бар болун сөп. Регистрационный удостоверение лапты барвыт, была нахпыт. Ол удостоверение на лапыт не беге была на этиник диагностиканы пренатальный скрининга келдер эргенавыт. Он на холбур ОМС нюнгю барыргана. Тох пар джаннар бары пожелания келенунук туттарырга. Ачонара профилактика барын цеплали. Бүгінгі генетиктер отуттан тақса ұжуырнан берілдер ғырыны чинчиддилер. Үлі білден тұран тоқты обат. Холобыра Александра Яковлева ұңы құрдығыр үйінен тақсар үңіргеге үйеретер. Кені әтерінен республикаға итиндік седақ ғырылақ, сеттон кейі ұшуаққа тұрар әвәрі жіңегегер деринлік ұртылда илік. Онды білген бе информационный анализы тұлда тұрар. Атак секвенирование ұңғалдыруда ұна. Ол полногеномный секвенирование оғырам барыңын дүсі обычный секвенатор бар, зенгер. Ол онны бірбек келеген точно бұл районның мутация бар дұлықты де. Биллерин курдук, кии этигер синигер, сюбе бес дыгынча ген бар. Ол онтон кандыга кебирен, гыры түрді болан каннан дырлерин анализере чуолкай көрдірір. Онон университет ушуынайдыра саха дейчипка ханыгылар өсе бир неманы тобулан атын региондарга тарғадар соруктақтар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Сезон тоғыз бірас оны сүрбәтті фельдшер бұйыл тесерін балығаларығар үлелі барықтыра. Кейнер земскейс бірас оны земскейс фельдшер программа етінен үлеместетінен қачылықтыра. Бір әйік бұйытынан доғыбырынан 5 ұл үлелілерігер бірастырға 1 миллион фельдшердірге 500 түгінші сол көбай көрілуға. Санаттақы регионға 6 ұл егер земскейс бірас программанын әтті үстен тақса кейі республика Арасылығығыр үлелер. Оны қанал иделяқ медицин өлігеті, артика онына промышынны орыянарға сенбейір дейбет. 19 сылғы беға сөз 19 бұрасқа, бұлан бұғытынан сөлбі әтті фельдшіргі опсай сөздерден алтта специалистке хатчы көрілін тұрар. Беға үксе дейбеттер, акушер-гинекологтар, неврологтар, кардиологтар, қотығу ренулыстарға, онына промышынны районарға. Ола бітір Ленскей, Нейрюнгри, алдан кораттарга. Саңа кейрилер беги белинге турук бутун уларды киллерен үрдүк брахынга таксак беттен эрилляк бет. Күн бүгүн республика үрдүнөн 10-нчы ынактарыта этеннеттердин 4-нчы сылгы алыкка турар. Бу туунаты Кайсыты министерствотун туста департаментына ийтинерер. Уң кыстыгы этеңге туаран күйөккөктөн ихадери хайстыбаларга 200-нчы тоннатан такса от ордуна маныха окко маска кыгылгалактар улус истас өтүттөн тээрлер. Договор бытынан 11-нчы тонна сүйөгү агылыга тейлектагыттен 11-ына толла. Ол дөрдүнөн нам усалдан бүлүү улустарын сорок хайстыбаларга кыстык синбир устук. Кыстык бүтөлү билинданы бу биха қарты хүйті тіпі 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 барыда. Бұл хүлгіға құханлық қайыр жайар, жайар. Ол ентон біліндағына хүмбір хүлгі әбі ағылыққа күшкі керері хүмбір бұланынан тұрын барыда. Но бігі опыт обиома бар. Сахаплем объединения 1 миллион солковай гастараптанна. Компания Уркусалайшыса соконды кэхэн туран бейтін онна общество интергерден республика бүттен ил түмен депутаттаргар 900-тынча солковая бербит. Онын республика прокуратурата юридическая сере атыттан соконды кэхэн туран манялахын статьянан джелага бүтті. Көңіл түстуға аңдой дүкубаға арылдыйтын триумф кейінігер күлін тұтар 16 күнігер болуға. Далағына тетерализованы жүйі қоту серкереттін байын долын культуратын көрдірі. Манна бәлемнені бүйінгеттен сағаланна. Турни нұроттар керділерін ағытағымнақ болын жүйіге сүрін болғымтыны националіне калоритка ұруқтыра.
Тарахан главный режиссер культура онна искусство колледжен преподавателя Алексей Константинов этеринен күрәхтәхи агыллыттын сүрін темета планета бары жонын түмер бир сүдікүз үрін күн болар ден белетир. Онтон Куба карылыттын саха күдірехінер кампания НВК саха Якутия хүрбетет онна маман каналларгар көрек қасып, итінтанан күрәхтәхи тыңана келсидерін әме үз каналға сырда тықтыра. Сыдам дината сахалайката Евразии кетенчо 19 нуротта рекордларынағы үт бүгітін тахатын сыналыр бістапкаға Россия кен тут-тута ден анан атқа хайынан болды. Мелетәні тақа сахалайка бұрудата тоғын ысыларға сүтер тұруптан асыл дебіттақ, онтон күндігін ақсана бір үстігіншаға тие әлбәті ден энтузиаст жон мектелер. Күйі лақ үттар хайтарын күттара Иван Яковлев көрісті. Корот олықта олар есі Осипова сахалайката бұрудылақ сыдам денетін үсіланыра түгеріл бұтам. Маны қасы тұрутағыта сыдам Евразия кетінші 19 нұроттар екерділарынағы үт бұхытын тахатын сыналыр бұстапқаға Россия кен тұтута ден аналатылан қайкатын олы сүйертті. Қырғы байты күлаппыта, онына сүйрері шүгей дейлер. Олихин была бустапкага кыттагыт дженнер эпиттергер бихи юрине себлеспиппит. Ахатан сиетен суян таран. Эджи хаджи биттергер улахан махта. Онна бүкейна агал биттергер наха юребин. Белетене тақа сахалайка бородата сүрбехи суе бүтүтүгер семелер кутталамыта. Оларын тоғын ысылар бүтүлдергер бу бородан этенеттер үле сағаламыта. Сыралақ жарық түмігер екетенші түйт сылаққа дөйді кенолықтарын федерацията тұстағы бороданы білінмете. Аны білігін аң дөйдіктағы кенолықтар холбоқтара білінлерін тұғығар үле күйіскейт ұлылар. Мы поехали на выставку Евразия, где был проведен очень тщательный осмотр наших собак. И они вот все посмотрели наших собак и приняли единогласное решение о начале процедуры признания якутской лайки. Этот процесс займет, возможно, продолжительное время, возможно, нет. Сахалайката майгытынан олыс көрсе сәмей кене ұғы қоту өскәйіп болан сахасырын тұйыз ұсловиетігір самын сөптөқ түйті өңі онны ананан аңғалығыт көрдіп. Калинский слабыға барабыд, соттыға барабыд үттарынан. Бұқыл бұрын Новосибирске острова ғалі үттіра. Келе бара тұйынша 200 километр. Бір үйгер баран кіл бүттіра. Бұл ялыра ұрақайынға. Сахалайкатын тас дойду жонан тірерге көрбіттірі раттан оқауты өске әбет сіргер отығар өрдіктік тұтан нұрықпыт бір байын бұхытынан білінер кәммек кәлілім. Жіңе республикаға туризм сайдаргар сахалайкатын тәнетен ете өсті бір кескелі қайсқанан болон сөп. Иван Яковлев, Жолысын Акентев, Саха телевидение та жоқ ұсқай. Сонымыз итіндік көрсеуға дере.